Nango mo apps, application i booba jama no kaŋ i go ne ya. Aha, da ngey ne ya, ni ga hin ga sambu. Ni di wane wo, nga ne cabe, ay jin ga cabe araŋ se kaŋ i ga bana din. Amma nango din ni sambu free, nga no ni ga hin ga use kaŋ manti nda may fo bana. Free no ni ga use kaŋ manti nda may fo bana. Misaali, ma cabe araŋ se KineMaster. KineMaster nga ne ya, nga mo ni ga hin ga sambu, ni ma use nda free kaŋ manti nda may fo bana. Sumagiya. Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse, ajalin mai ɗaki sai jigo. Dan adam mai canza hali nasa, na sama ke take na ƙarƙasa. Babu imani a zuciyar mu yanzu kowa ta sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ wane no Ayuba Al-Mustapha. Hunkuna iri kande araŋ se, nga no ga ti mate kaŋ ni ga te ga goy da application kaŋ i ga bana nda, ni ga goy da free kaŋ manti ni ma hay kulu bana. Mate kaŋ ni ga te ga goy da free kaŋ manti ni ma hay kulu bana. Wo-din no iri kande araŋ se. Wo kaŋ iri ga ba araŋ ma kande se subscribe, araŋ ma kande se kararwa, wo-din no ga naŋ waati kaŋ iri na video se dake, iri ga kande araŋ se waasi-waasi. Araŋ ma gana mo, araŋ ga di maamaaci maamaaci hari, waati kulu ceeci iri ma kande araŋ se maamaaci hari yaŋ kaŋ ga naŋ araŋ mo bay. Sohõ ni ga ba application fo, ni ga ba sambu, ni se afo, ni se kare ni bara se. Sanda KineMaster, wala ni video edit ni, video edit ni, edit ni. Aha, wo-din ga ni se kare ni bana, jiiro wala ni hando. To iri mo ga cabe araŋ se, wanda kaŋ no araŋ na gana, araŋ ga goy da free, kaŋ manti nda araŋ ma hay kulu bana i se. Araŋ goy da free, kaŋ manti nda araŋ ma hay kulu bana i se. Araŋ ma iri kande, araŋ ma di mate kaŋ iri te ga video ize wane wo te. Araŋ ma video wo ganda, nangu fo go no kaŋ i subscribe da Angale no no ba go. Français no wo-din mo se i ga hantum da. Aha, da Angale no a go, ni ga di hantum subscribe. Ni ma kar se, ni ma zinjiyaŋ haro kar se. Wo-din no ga naŋ waati kaŋ iri na video se dake, YouTube ga kande ni se, kaŋ manti ni ma no lokaci kulu. I ga kande ni se no bara sa din da. Ni ga du a, ni ma guna, ni ma di mate kaŋ no i ga te ga haya te da. Ni ma gana day, ni ma du ga bay mate no i ga te ga hayo te da. Wo-din mo, iri ga linko gisi araŋ se description. Wo kaŋ se i ga ne description no day. Ni ma kar, ni di hantumo, ay wo maayo boŋ. Ni ga di ay fo boŋ kaŋ cabe kaŋ koy ganda, ni na ma boŋ kar, ni ga di a feeri za kaŋ ni sa. Day ni ga di hantumo i ga bare ga te googu alhaali. I ga bare ga te googu alhaali, da i na te googu alhaali, day ni ma wo-din kar. A konda ni se no, a konda ni no kaŋ ni ga application sambu. Day ni ma application download. Iri ga cabe araŋ se mate kaŋ day no i ga te ga wane wo te. Ni ma kar se subscribe, ni ma kar se kararwa, wo-din no ga naŋ waati kaŋ iri na video se dake, YouTube ga kande araŋ se waasi. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma se like day video ga kaanu araŋ se. Iri saabu araŋ se, da gana kaŋ araŋ se YouTube channel wane wo. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanda mate kaŋ iri na alkawali samba araŋ se, kaŋ iri ka ga cabe araŋ se mate kaŋ boro ga te ga application, ga goy da application free kaŋ manti ni ma bana. Sanda misaali, araŋ ma di mate kaŋ ay wane KineMaster go da. Wo kaŋ i ga te video editing te da nga ne ya. Sohõ misaali, araŋ ma di mate kaŋ a go da. Aha. Sohõ ga di nga ne ya, a sinda watermark. A sinda nga hayo ize wo-din kaŋ ga cabe kaŋ kala day boro na nooru bana nga ma te. Danga ya wo cine, wane kala day boro na nooru bana, nga no ni hin ga goy da, amma ay wo mana bana hay kulu. Amma ni di nga ne, ay ga hin ga hinfaani da, ay ga hin ga video editing te da, hay kulu kaŋ ay ba ay ga hin ga te da. Wo-din duma no iri ga cabe araŋ se, araŋ ma du ga di mate no i te ga te. Da koyne application fo ne ya, kaŋ nga mo photo editing no. Photo no i ga daŋ care ga, photo hayo editing no i te. Nga mo kala day boro bana wane wo. Ay ga miila kaŋ araŋ ra boro boobo ga hin ga bay kaŋ ya-cine, yaadin i ga bana no nga ay ma goy da. Nga ne ya. To, ni di wane mo kala day boro bana, amma sohõ ni di ay wo mana bana, amma ay ga hin ga editing boobo te kaŋ manti nda ay ma hay kulu bana i se. Kaŋ manti nda ay ma hay kulu bana i se. Si cabe ay se ay ma bana bumbo za to. Sohõ day ay na tuusu, ay ye ga download nda Play Store. Kulu araŋ ga di kaŋ i ga cabe ay se kaŋ kala day bana. I ga cabe ay se kaŋ kala day bana. Aha. I ga cabe ay se kaŋ kala day bana. To, bana yaŋ wo-din mo, kala day boro kaŋ ga nooru. Manti iri kulu no ga hin ga du nooru kaŋ ga bana. Manti iri kulu no ga du nooru kaŋ ga bana i se, mate kaŋ no haya go da. Application kaŋ i ga ba day ni ma sambu, kaŋ i ga ba ni ma goyo te da, nga ne ya. Application wo, aha, nga ne ya. I ga application ma gisi araŋ se a description, araŋ ma koy no-din ga sambu Google Chrome. Google Chrome no araŋ ga furo, araŋ ma koy ga sambu. Application ma no ya, nga no i ga dake araŋ se Panda Help. Aha, Panda Help, da araŋ koy Google Chrome araŋ ga du a. Sanda Google Chrome kaŋ iri ga gisi araŋ se, sanda i ma ne iri na gisi araŋ se Google Chrome, araŋ koy application sambu no-din. Wo kaŋ se i ga ne description wo, nangu kaŋ ne iri ga gisi araŋ se, danga da ni go ga video guna ya wo, mate kaŋ day ni go YouTube wo ra ya-cine. Sohõ danga day da ni furo YouTube wo ra ya wo, ni go ga di ya-cine, ni ma te danga misaali ya wo. Day ni ma guna nango maayo boŋ ya-cine. Day ni ga di to nango ra no ni ga bisa. Nango ni ga di mo i ga a go no nango ra no ni ga bisa. Da araŋ ma kaara araŋ ga di a ga bisa no. Araŋ ma kaara a gonda araŋ ma kaara go ga ay WhatsApp. Amma iri wo sohõ, amma sohõ iri wane a go WhatsApp. Yaadin ga iri ma koy guna WhatsApp wo boŋ ga di nangu kaŋ mate kaŋ no araŋ ga te ga sambu. Sohõ nga ne danga da ni na kar misali ya wo, da iri wo iri kar noodin a kande iri nango. A ga hin konda browser kulu kaŋ duma do no. To noodin no da ni ga sambu, borey kaŋ ga faham nda application sambuyaŋ, Chrome wo, ngey wo, i ga sambu kaŋ manti nda a ma hay fo cabe i se. Kaŋ manti nda a ma hay fo kulu cabe i se. Danga da ni bay ga sambu, kulu ni ga hin ga sambu, kaŋ manti nda a ma hayo kulu cabe ni se. Kaŋ manti nda a ma hayo kulu cabe ni se. Ni ga sambu yaadin, ni ga naanu application no, da day ni na sambu. Amma yo, nga no iri ga ba iri ma daŋ araŋ se nango. Nga no ga ti wane yo, application no monduma bumbo neeya. Application no monduma bumbo ne, wane wo. Iri ma gisi araŋ se taray, araŋ ma du ga faham wo kaŋ ga no iri go. Di nga ne, nga no ka nango ya. Wo kaŋ day iri go ga candi ka caley ga wo. Wo kaŋ day iri kande bindo ra wo, nga no ga ti application kaŋ ga iri go. Sohõ danga day da ni furo application ra, danga ya wo cine. Ay bay go goy da no, a se no a cabe ay se nango wo. Se no a na nango wo cabe ay se. Sohõ da ni furo a ra, danga ya wo cine, monduma wane wo, nga no a ga cabe ni se za sintina ga. Da ni na monduma cabe ni se, nga neeya a ga kande ni se mate kaŋ day i ga feeri, kaŋ day a go da. Nango hayo application fo ra no a koy furo kaŋ manti nda wo-din. Ni di nga neeya monduma a ga kande ni se danga ya wo cine. Ni di application kulu go nango danga mate kaŋ Play Store go, mate kaŋ ni hin ga application sambu Play Store ra. Ni di ngey neeya a ga kande ni se. Ni ga di nango game no. Nango mo apps. Application i booba jama no kaŋ i go neeya. Ni di ngey neeya, ni ga hin ga sambu. Ni di wane wo, nga ne cabe, ay jin ga cabe araŋ se kaŋ i ga bana din. Amma wo nango da ni na sambu free, nga no ni ga hin ga use kaŋ manti nda ma hay fo bana. Free no ni ga use kaŋ manti nda ma hay fo bana. Misali, ma cabe araŋ se KineMaster. KineMaster nga neeya, nga mo ni ga hin ga sambu ni ma use nda free kaŋ manti nda ma hay fo bana. Wane wo, nga no iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no araŋ ga goy da kaŋ manti nda araŋ ma hay fo bana bora se, kaŋ manti nda araŋ ma hay fo bana application ra. Sanda misali, YouTube mo neeya, ngey neeya dake-dake care ga. I gonda ngey application i boobo no. KineMaster no, sohõ ni ga hin ga sambu ni ma koy da free kaŋ manti nda ma hay kulu bana. To, iri saabu araŋ se da day video a kaanu araŋ se, araŋ ma daŋ iri se like, araŋ ma daŋ iri se subscribe. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video taji dake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Danga misali, ya-cine nga no ga ti subscribe wo, kaŋ ay ne araŋ ma kar subscribe, nga neeya. Danga mate kaŋ day a go ya wo, i ciray wo. Ya wo day no a ga ka nango wana wo. No kaŋ da ni te ciray wo. Boŋ ga kar nga no ga ti subscribe wo kaŋ hantum. Ni ma kar ya wo day ni ma kar wane wo, ni ga di hayo zinjiyaŋ haray alhaalo a bangay beene. Day ni ma beene, day ni ma boŋ takka, ni ga di a day fay ga te ihinza. Day ni ma beene wana sambu. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video taji dake YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma i no sara lokaci kulu. YouTube ga kande araŋ se za da hinay boŋ. To, Irkoy ma te araŋ ma video izo wane kaani. I no haya kaŋ iri ga kande araŋ se, nga no ga ti mate kaŋ boro ga te ga application sambu kaŋ i go ga neera Play Store. Mate kaŋ boro ga hin ga sambu kaŋ manti nda ni ma bana, ni ma application sambu. To, application wo-din no iri ne iri ga kande araŋ se hino tuuro video kaŋ iri ga kande araŋ se ga. Kaŋ iri ga ba day araŋ ma kookari, araŋ ma kar iri se subscribe, wo-din no ga naŋ da iri na video izo dake YouTube ga kande araŋ se kaŋ manti nda gayyaŋ. Araŋ ma iri batu, araŋ ma di ga di mate kaŋ no iri te ga kande video izo wane mo araŋ se. Araŋ ma guna video ganda ga, i hantum subscribe, araŋ ma kar iri se, araŋ ma naŋ iri se like. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video izo taji dake YouTube ga kande araŋ se waasi-waasi. Like mo nga no ga iri video izo no gaabi, kaŋ ga naŋ iri ma bay kaŋ iri video izo a go ga kaanu araŋ se gumo. Iri saabu araŋ se, iri saabu araŋ se gumo-gumo. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.